Qulingiluaat, Manniliat pujorlu kipoqanngiusartut, ukalerlu mamavissoq, Peter Brandtip 1992-imi aallakaatitassiaa. Kap Mose Isuppimi qallunaaminermut inuulluataakutsoorsinnarluta kujammut ingerlaqqinnialerpugut. Ullut marlungajaat uninngaarnitsinni qaqqittarsimavugut, maniilarsuillu isulissaanngitsut kujammut isigisinnaallugit aammami avannamut aqqummik atoreersimasatsinni. Qimussimik alapernaarsuisut Siriusikkut qaammat sioqqullugu kujataaninngaanniit avannamukarsimallutik illuaqqami allaatigisaat najoqqutaralugit maniilasiornissarput suli ingasannerulassasoq naatsorsuutigisinnaalersimavarput. Siriusikkummiummi aamma immaqa quiasaakkumisaarutigiinnarlugu ilaatigut allassimapput ukioq manna Nordpoli meterinik hundredenik arlalinnik nunatta sineriaanut qanilliallassimasoq, tassali aqqutaa maniilaqaarmat aallarattalumi tamanna pakatsissutiginngilarput. Tassa taamaappoq, Kap Moseminngaanniit 25-ni unnukkut qulit missaanni kujammukarnerput aallartipparput, tassa Gertrud Roslund nuna atuarlugu Hans Egedep nuuata tungaanut ingerlaqqaarpugut maniilat sinerlugit, taannalu ingerlarfigeriarlugu taanna Siriusermiut eqqaasimasaat Kristiaat sisamaata nuuaniatilik taanna qanillattorparput, taavalu ikaaratsigu Kangerlunnguaq akimmeriaratta aqqutissarsiorsalluta qamutigut qimaannarlugit ingerlaqqilluta ujarniarsarivarput. Ingerlaarnitsinni maniilat pujorlu misigilaatsiavissoqaagut. Tassami maniilat pujorlu soorlumi imminnut imaat, qanoq oqassaanga. Isumaqatigiissimasut taamaasiorniarlutik. Maniilasiorluta kangerlui ikaarialerniarlugillu pujoq takkuteriissaaq. Taamaattuaannangajavippoq ingerlanerput tamaat. Taavalu pujunngikkaangami anori assorneq. Aamma ataasiarata ikaarfissarsiorluta quppat siningatsiartariaqartarpugut, taamaalilluta piffissaq sivikitsuunngitsoq aqqutissarsiornitsinnut atorunarparput. Aa, piffissaq ilangaatsiarsuaq tassa aqqutissarsiornermut atortarparput. Tassami pisariaqanngitsumik aamma imminut ulorianartorsiortinnissarput pinaveersaaratsigu. Ulorianannginnersiorlugit ikaarfissat ikaarfiginiartarpagut. Ilaanni ujarteringaatsiartarpugut taavalu soorlu oqarnittut, piffissangaatsiaq atortarlugu taamatut aqqutissarsiornermut. Aamma ataasiaannaqaagut qamutit usiit piiarlugit imaluunniit ulimaat iluaqutsiullugu maniillat anigorniartarlugit. Tassa ilaatigut taakku iluaqutigilluartarsimavagut, aammami niuatannguarput aamma iluaqutigisarparput ilaatigut, soorlu qingartat portuallaat ilanngarterlugit imaluunniit titartartai immertiterlugit qaqinniarfigisaratsigit, ilaatigullu qamutigut akiaasallugit illuatungaanut atutsillugit ilaasa noqikkaat ilaasa kivissimaaraat qaangerniartarlugit. Taakkua ataqatigiilluinnarput eqqaareerneqartut pujoq maniilallu ingerlaarnitsinni. Kisianni ilanngullugu Kristiaa taanna tikereeratsigu nuannersortaqarpoq soorunami aamma tassa aqqutissarsiornitta ilaanni Nuuk uiariaratsigu sinnera ajorpallaarunanngimmat qamutit utissallugit Kaaliaq qinnguartorusaarluni tamattami ilimasuttuugatta uumasunnguamik Uparuarma ukaleq, Uparuaalu tamatta ataatsikkoorluta qulitsinni ukalinnguaq takugatsigu pilerinarluinnarpoq. Taavalu uanga qummukarfigaara ilissi qamutit uterniarlugit aallartusilu pissanganaqateqanngilaq, neqimik annertulaartumik pissanerluni. Qujanartumillu tassa iluatsillugu pisarigakku tanngassimaavillunga uterfigivassi qamutit taava naammassilerisi arlaat apissereersimallugit maninneranut. Taamaniuna kiisami ullaakkut seqinnertorsuanngortoq pujorutimillu sunaaffalu-aasiit ungataani aamma pujussaq alla utaqqikatattoq ingerlaarusaarluta aqqutissarsiorlugit qamutimut qimaannarlugit, ilaatigullu arlaliuttarlugit ingerlanniarusaarlugit Kaaleeqqap uparuaraa Juaat aallartorlu uagut Kaaleerarlu qamutit qanillattuukkiartorlugit utimut aallaratta qularnanngitsumik tamatta neerusummernerujussuuvoq tikikkaatigut assorsuaq pissangalluta utertugut. Qamutit uteratsigit taamani nuagut iioralereerlugit tassali ukalinnguaq illigingaaratsigu tassami aallarattali iluamik neqilernikuunngillat neqivimmik. Nuagut iiorarlugillu ingerlavugut kissaatigalugu tassa Juaap ukaleq uniornagu aallaajumaaraa. Kisianni tassa utimut aallarsimatsiaannarluta qummut qiviarlugu pileriallariga ukaleq qummut qimaasoq. Kisianni tassa pisarisimammagu nilliarujussuarpugut takkummagu. Tassalu aamma unnuaq tamaat ippassaq mallimmi ingerlaarsimagatta qularnanngitsumillu aamma qasutalaarluta suli ingerlaqqilarusukkaluarluta ukaleq taanna pisarineqarmat pisarineqarfiata ataani nalliuttorsiornermik piaarnerpaamik nerineqarpoq. Tassa taavaappoq. Taassuma ataani qaqqap ataaniikkami sivingaarnup killingani Ilulissat eqqaani tassa tassani Iluliasannguup maniilat ilaat immaqa portunerit eqqaani tupertoqqaarallarpugut taanna ukaleq piaarnerpaamik neriniartariaqassagatsigu tammaarpugut tassani. Tassa maajip 26-ani. Taavalu Kaaleeqqap mamartuliareermagu nerrisikutsoorsinnarluta ullup sinnera allattaavitsinnullu allalluta eqqissisimaarfigaarput isumaqatigiillutalu suli taamanikkut nillertukasiugami sila. Taava ulluunerani qamutit ingerlakkuminarnerusarlutik aput puinnarnerani aatsaat aqaguani ullaakkut ingerlaqqinnissarput isumaqatigiissutigaarlugu ullup sinnera tassani qasuersaaginnarallarpugut. Ukalermaanna taanna tamaat ataasiaannarlugu nungupparput ilaa. Taamaappoq. Ukalertorpugut qaavilluta qaarluta. Akulerlugulu ukua kissattakkat, neqinik akulertakkat. Taakkua akuliullugit. Tassaana maannakkut tammaarfik 39-miippugut juunip 14-ianni maannamullu ukallit pingasut pisarineqareersimalerput. Maluginiaripput una aammami qulit sinnilaarlugit aqissitoreeratta. Maani aqissit ukallillu soorlu qavani kujataani kitaaniut takuseqqitsinni suagineroqisut. Malunnarpoq taannartaa tassa ukalii neqqaarilluinnarput anginersuullutillu. Taavalu aamma aqissit aamma taamatut neqqaarillutillu aamma angisuujupput. Assut pissarsiaralugit pilluakkajaarnartut. Soorlu uku eqqissuillutik alliartorfissaqarsimasut. Tassa taamatut paasinarpoq. Aamma ukallit pineranni eqqaatsiarlara una tammaarfipput suli tikinngitsiarlugu Nuuk uiariartuarput. Tassuunaqqulluta ukalerpassuit qulitsinni qimarrattut isiginnaaratsigit immaqa 20 sinneqassapput ataatsimoortut. Isumaqarnaraluarpulluunniit soorlu savaaqqat ingerlaginnakasillartut. Taanertungaarami ukallit. Kaleeraq allattaavutit, qiviallattaavutit, tassami sivisuumik immiussinngileratta maannakkut periarfissaq iluatsillugu eqqaamasagut takullattaarniartigit isumukillippit? Maajip 27-iat ataasinngorneq. Skærtorsarsk nunaniippugut. Taavalu maani ullaassakkut makikkajunneruvugut ullaarorluarnerani. Taavalu ingerlavissarput piareersarfigisarlugu ullaakkorsiukutsooriarluta. Tassani soorlu oqareersugut nuuit uiarniarneri pissuaffigisarpagut maniilat nuuit nunataannut qaqivissimasarmata qaqqarsuit portusuujupput taavalu ujaqqat nakkakaanikuusarlutik ammut immap tungaanut taavalu atatiinnavillugu avataaninngaanniit siku qaleriissarsuit qaqisarsimallutik tamakkununnga ujaqqanut. Taannaana aamma Kristiassap sisamaata nuuata kujataani ulorianaassivissorsuaq ataanniaratsigu niparsatsaarulluta ingerlaaqisugut. Taamaappoq. Pissanganartorujussuusarpoq ingerlavissaq nuisassap tullia qanoq innersoq. Taamatut pissuariarluni, ilungersualeriarluni nuisassap tullia pissanganarseriaannartarami, pissuassanerluni imaluunniit ilorrisimaarnerulaarluni ingerlassanerluni assut takorusunnartarluni. Tassani Kristiassap sisamaata nuua uiarnialerlugu pigatsigu aallaqqaataatungaani uatsinnut oqaluutigissuugut, maniilarsuit nunamut qaqipaasimagaluartut iluatungaat maninnerseqalaarmat. Sunami taava taama ajorisimatigigaat taakku Siriusikkormiut sunaaffa pissaaggersoq. Taamaalluta tikeqaarput. Avataatungaa aqqutissaanngivissoq. Qamutit katuttarlugit ilaatigullu ulimaatit iluaqutsiullugit nivaattallu. Taamaalioruttulerluta aamma Nuuk tikimmigatsigu qulaani ujaqqat nakkaariaannartut isikkullit tassalu avammut qimariarfissaqarata qanoq pisoqassagaluarpat. Taanna nalunaaqutaq akunneri affaa kiagukuullutalu ingerlaarniavissoqaagut asulu aamma alanngortamiikkamik aputaa kinernermik aqipajullunilu tuaviorniaraluarluni imaanna qaangassaani tassani aamma oqaluppugut nipituallaamik oqalussanngilagut nakkaaleqinapput. Suu, tassa taanna aammalu pujoriarami alannguullunilu taakku maniilaq portunermik nerukiusallunilu taanna qaqqamut qaqqat sivingaarassorsuugami soorlumi tassa qanoq iliallakkunik ujarassuit sisooralissasut qulitsinni illuatungaanilu qimariarfissarput imaaliallaannaq qarsutassaanatik maniilat. Taanna periaratsigu aqqutissarsiorluta 2 tiimit qaangiutereersoq Kristiaq taanna qimakkatsigu anillakaaffigaarput, portunersannguaq qaqillugulu nuivarput kangerluttaq. Taavalu seqineq nuiamilluni. Taanna atuarlugu ikaarfissarsioraluarpugut kisianni sunaaffa aamma ikaarfigiuminaatsoq ilumungaatsiaq ingerlavugut tassani ikaarfissarsiorluta qanillisarput tamarmi imartalik maniilat killingi imartallit ilummut. Qinnguani immaqa sermitaq uukkartartuusimanerpoq, sunarpiaq patsisaasimanerpoq. Kisianni tassa tiimit marlussuit atorlugit misissuigaluarlutalu qamutigut uterfigalugit qujanartumik ungasippallaanngisaanni ikaarfigisinnaasatsinnik naammattoorsilluta iluatsillugu taanna ikaarfigivarput illuatungaani ikaarfiginissaanut piareersarfigaarput taavalu qaangeratsigu mamarisajussuatsinnik nereqqaalaarluta sukkulaatitalinnguamik ingerlaqqilluta. Aap, aamma tassani maniilat nunamut apersimanerat ulimariarlugu aqqutissiorluta appakaratsigit. Taava aqqutissarsioriarluta uteratta anorsaaleramik. taamanikkut. Kiisami oqqummut aallarattali aatsaat iluamik oqqummut tassa anersaalerluni. Tingerlaatigut eqqaallugillu qamuuna tikikkatsigit napparusersupallaariarluta aallarpugut. Tassani kiisami tingerlaatigut iluaqutigalugu oqarsinnaavugut aput kinerlunilu, ilaatigut ingerlavikkuminaakkaluartoq itilaartarlunilu ajaappiarsorfikkuminaallunilu assut. Tassani ajattarluajuppaatigut qujanartumik. Ulloq taanna tissiataarfipput aamma ajutoorfigitalaangajavippoq, tassa sikuinnakkuugaluarpugut sapinngisamik siku atuarniarsarigatsigu, kisianni ulloq taannaana aamma sermitat arlallit, sarsukkatsigit avataallu maniilaalermik atugassaanngitsoq. Imannak ingerlaartaratta inuit marluk tassa Kap Morris Jeschupiminngaanniit qimmigut inuulluakataaginnartunngorput, pituutalerlugit nannunut paarsisutut suliassartik annerusumik ingerlatilerpaat. Nerillattaannguaq inuttakasatik naalliusaartut sanitsinni ingerlaarusaartarput unnukkut unikkagatta nerilluartaasarlutik, tassami taamatut pilersaaruteqaratta atussamaarlugit. Inuit marluk qamutit oqimaannerit siulliullutik, siulliungajullutik uniartarpaat ataaserlu qamutini oqinnerni uniarluni malinnaasarluni. Taamanikkut ulloq tissiataarfipput aamma sermitat ilaannut qaqisariaqarsimavugut allakkut aqqusissaqannginnatta, uangalu siuleritsiarlusi ingerlaarlunga tikeriataarpara sermip quppangaatsiakullassua qujanartumik perlasinasi anigorsimasarsi. Tassami, tassani Kaaleerarlu qamutit marluutagut tamaviaarutigileruttorlugit aasiit maggulluta tamaviaariarnerarluta Kaaleeraq sannikaallalluni, nasusseriarniarluni sisoraataasa killingatigut nakkaakkami, taamaallaat aamma tungiualaarami quppaq nerutulaarpoq, sannikarluarnerulaarsimaguni tassa nakkarfigisimassagaluarpaa, tassani annilaarujussuarpugut, tassami nakkaraluarpat imaaliallaannaq sisoraatinilu atorai qaqinniarnissaa pisariukkulussagaluarmat qujanartumik nakkarfiginagu taanna aputitaa nakkaannarpoq. Qaangeratsigulu aamma uninngaqqaarallarpugut immaqa annilaarnerup piaanik qasuummiutigalugu. Tamanna ingerlaarluni atimi ammartoorluni qanoq ippa? Tupannaqaaq. Tassa taamani qamutit magguttunaasut siumut sammiinnarluni nusutassaanngitsut sannikariarlunga nusoriarniarlugit sannikarnissannut ajaappissakka iloqarsillugillu tooruttorlunga atera ammaqigami. Qujanartumik sisoraatikka suli sannikartinnagit, tassa ikaartisimasut quppap qeqqani atera ammartorlu tuparujussuarpugut. Taavalu tassa sannikarsimasuuguma nakkassagaluarpunga immaqalu pituuttanni nivingaannarlunga tamaani ikerinnaani. Qamutit pinngitsooratik najummissagaminnga. Tassaana nalunartut pillugit ninngusukullassuarnik qamutinut pituutaqartugut, taama ittunik naammattuissagaluarutta sillimajummalluta. Qujanartumik manna tikillugu naammattuinerliunngilagut, aammami taamanikkut Kaaleeraq nakkajummalli aalajangerpugut allatut ajornarluinnarsinnagu sermimut qaqinianngilluinnarluta. Pujoq maniilallu eqqartoratsigit tassa angalanerit annersaanni ilungersuatitsisut annersarigunarpaat, aammami silamik eqquilluarpallaartutut oqaatigineqarsinnaanngilluinnarput, maannamut sapaatip akunneri marluk sinnerlugit silamik kinguarsarneqaratta. Pujoq maniilat taassuma saniatigut ullorparpassuit sakkortungaatsiaqisumik ilaanni anorlersorujussuaq assoralilluta ingerlajuartaratta ilimagisatsinnik arriinnerusumik tamanna ingerlassutigatsigu, taamaattorli tassa kujammut suli ingerlaarusaaraluarpugut. Imaanngilarli sila ajortuaannartorsuusoq. Ilaanneeriarluni seqinnilissiaraangat tupinnaannartumik Pinngortitaq alianaattoq avatangiisigisarparput. Sulili alutornarnerussagaluarpoq. Aqqutigissaarnerulaartuugaluarutta. Tassami taakkuugaluartumik sila naammattoornerlorlugu oqartariaqarpugut naak aallaqqaarnit nalaani tusaamagaluarlugu ukioq tamaat issikisaarlunilu silagissorsuusimasoq, kisianni tassa ingerlaannitsinni sila pujoq anori taakkua paarlakaattuarput silagissituaraangallu nuannisarfigisaqarput. Maajip naanissaata tungaanut tassa taakku paarlakaapput issi pujoq anorilu. Tassa taamani Kaaleeraq nakkaannerpit kingorna ullut tulliit kiisami maniilat qimaamillugit sunaaffa ullut marluk pingasut missaanni ingerlaartussanngullarluta. Taamaappoq. Tassani unnuereerluta ingerlaqqippugut aput assut kigaalitsitsisoq aasiit ingerlaffigalugu. Taavalu kangerluk tikipparput. Benedikt Fjordimik atilik. Taava tikillugulu tassani seqinneraluarluni aasiit putsilerpoq. Imaluunniit tassami seqinneraluarluni silagississasoorniarlugu aamma putsilerpoq. Pujorlu aasiit ussissigaluttuinnarluni. Taava tassani putsumik ikaariarparput. Taavalu pujorsiungaatsiarluta seqinermut allaat ersiunnaarlutik aasiit. Tassani ingerlarujoorpugut neriulluta akia tikissallugu. Sunaaffali taamaanngilaq. Tassani piumassuserinngisatsinni ilummukartoorsimagatta taavalu nalornileriaratta aammalu qamutit ingerlanerluppallaarimmata apummi isumaqatigiilluta sisoraatissamaatigut qamutit ataanut perlaavinut ikkunniarlugit, ikkuteriarlugillu qasuersilaarluta ingerlaqqinniarluta pujuimippat. Taava ikkussorpagut, ikkussoriarlugit nerriseriarluta aasiit sinikkallalaarpugut. Taavalu pujuimeriarmat maani pujoqangattalaarluni qaqqat takusinnaanngoratsigit kangerluk ikaarparput. Taavalu tassa ingerlaqqilluta. Tassalu Nunatta Avannaarpiarsua, Manniliat pujorlu kipoqanngiusartut, ukalerlu Mamavissoq. Peter Brandtip 1992-imi aallakaatitassiaa immikkoortoq qulingaata aallakaatitassarput aqagu, nalunaaqutaq ulloqeqqa qaangerlugu tanneq ataatsimut.